Bu köpek yıkılmış bir evde kimi arıyor? Köy heyelan felaketiyle yerle bir olmuştu. Köpek ailesini heyelandan kurtarmış bir kahramandı. O sabah garip bir huzursuzlukla uyanmış ve ailesini uyararak onları kurtarmıştı. Ancak bu cesaretin ardında derin bir kayıp gizliydi. Köpek, heyelandan kısa bir süre önce 3 yavru doğurmuştu. Sahibinin hayatını kurtarmış ama yavrularını kaybetmişti. Onları bulma umudu kalbinde tükenmeyen bir ışık gibi yanıyordu. Veteriner köpeğin hala yavrularını beslemek için süt ürettiğini söyledi. Bu, onun annelik içgüdüsünün ne kadar güçlü olduğunu gösteriyordu. Ailesi onu eve götürmeye çalıştı ama o yıkıntılarda kaybettiği yavrularını aramaya devam etmek istiyordu. Sonunda ailesi onun için yıkıntının yakınına bir kulübe kurdu. Köpeğin kayıplarını unutturmak ve kırık kalbini iyileştirmek için ona zaman tanıdılar. Umudunu kaybetmeyen bu anne için yorumlara bir kalp bırakın.